Shawng nnan Karai Kasang a chyeju hpe e nachying wa kabu chyeju dum ai re. Dai ni anhte aten kadun mi laman Karai Kasang a mungga hpe jawm myit mang na matu, anhte dai kaw laika, ndai kaw program kaw shakap tawn da ai, 2 Samuela laika daw kaba 24, kaji 24 hte 25 lapran kaw rawng ai mungga kaw mahta rai nna, ga baw hpe manu jahpu jaw let nawng jau ga ngu na ga saw ai ga baw hte anhte wenyi myit n-gun jawm la na matu re ai. Re shaloi gaw, ya ndai Chyum laika hpe hti yu re shaloi, ndai mungga gaw Dawi hkawhkam Yehowa a chyeju hpe jahkring mi gan malap kau ai majaw, mi anhte kahti galai kaw hti hku le i, ndai gaw nye a lagaw, nye a atsam, nye a marai hte ngai galaw lu we ai ngu ai zawn nawn mat sam ai. Dai majaw, shi majan grai dang nna manu mana arawng lu wa ai shaloi, shi a hpyen n-gun gade kaba ai, ngu ai hpe shakawng mayu wa myit masin rawng ai majaw, ndai hpyen la jahpan hti da. Dai majaw Yehowa Karai Kasang gaw shi hpe mara shagun na lam ni tai wa re ai, mabyin masa kaw mahta nna, ndai Dawi hkawhkam ngu wa myit malai ai hte Karai Kasang kaw bai sit shang wa u ga matu, dai mungga kaw sharin ya ai mungga re ai. Karai a masha ni ngu ai myihtoi gat hte hkrum nna byin wa mungga, ya ndai kaw mahta nna, ndai dai ni anhte jawm myit mang na matu mungga ndai pru wa lam re ngu hpe mu lu ai. Rai gaw, ya ndai ga gaw hpa majaw ngai mahta na tsun na ta ngai, dai ni anhte nang e du sa ai ni, Karai Kasang a chyeju hpe mi January shata praw 1 ya shani kaw na, ya ndai ten du hkra, Dawi hkawhkam zawn rai nna kalang namrang n dum shami, Karai Kasang a mauhpa chyeju ni hpe gan malap kau nna, Karai Kasang a chyeju hpe hti na malai, tinang galaw lu ai atsam hte tinang mahkawng tawn da sutgan hpe hti nna, rai dum hkrup ai ahkying aten mahkoi nga dam kun? Lama nga dam ai rai jang gaw, dai hpe kayin la lu na matu myit ga, ngu ai re. Dai majaw, myit anhte hti ai Chyum laika hpe yu yu re shaloi, lam kaba masum, anhte dai ni atsawm sha, guji gujang mai myit nna sharin la na lam re ai. Dai gaw hpa baw ta, nambat 1 gaw, mara yin la ai hte sit shang daw jau chye na matu sharin ya mungga re ai. Nambat 2 ngu na gaw, manu jahpu jaw let, nawng jau let sit shang na matu re ai. Dai shaloi, Yehowa Karai Kasang kaw na kaja ai lam nga ai zawn, n kaja ai lam pru wa, rai gaw, ndai hpan lahkawng kaw nang gaw gara maga de mahtang hkrup sha mai wa kun, ngu ai lam ndai masum hpe dai ni anhte myit yu na matu re. Rai sa, rai shaloi gaw, ndai lam hte seng nna myit ga nga yang, myit sha anhte tsun ai hte maren, Dawi hkawhkam a lam hpe kachyi mi anhte myit yu na matu re ai. Mi sha tsun ai hte maren, Dawi hkawhkam gaw shi galaw lu ai, ndai majan dang ai gaw shi re ai. Shi atsam marai rawng ai majaw, shi hpyen la ni n-gun grai kaba majaw, manu mana giant hkrai sumpum ai majaw, sanat kaba law law lang lu ai ni hkrai lawm ai majaw, majan dang ai, hkam sha. Ya dai ni anhte mung bungli kaja lu ai majaw, ngai hpaji boi hpa boi lu tawn da majaw, ngai a manu mana atsam rawng ai majaw, ngai sutgan lu mahkawng sai, chyeju lu sai, nga nna, tinang a sutgan e hpe hti yu na Karai Kasang hpe malap ai ni hkoi nga dam gaw, Dawi hkawhkam gaw dai malap ai. Dai majaw Yehowa Karai Kasang gaw shi hpe mara shagun ai. Nang hpa majaw hpyen la hpe hti rai? Kai rai jang gaw, ya dai ni gaw, nang hpe mara shagun na aten du sai, hpa baw mara, nambat 1. Hpyen shachyut ai hte, nang shata masum dang hprawng hkawm na kun? Shing n rai, 7 ning hku hku ai, i, lusha kadawn ai hte nga na kun? N rai jang gaw, masum ya ana zinli hkam la na i? Ngu ai ga re. Kalang lang anhte ndai masum hpe katut sha ai. Ndai masum anhte kaw du wa wa re ahkying aten nga ai. Re shaloi ndai kaw ai, Dawi hkawhkam gaw kaning nga tsun a ta? Shi kajawng ai, aga, Nngai manu mana kaba shut sai. Dai majaw Yehowa lata mahtang rai u ga law. Rai timung, Karai Kasang e nang gaw matsan dum myit grai kaba re ai majaw, masha ni a lata de gaw ngai n katut u ga, ngu na tsun ai. Dai shaloi Karai Kasang gaw laimi hkyam sa jaw hku na, 3 ya aten jaw, dai 3 ya laman hta e masha 7,000 jan si mat. Dai re, ya dai ni anhte myit dum ra gaw ndai re. Kalang lang n dum shami anhte Karai Kasang a chyeju hpe hti na malai, tinang a atsam re hpe sa hti shut dat ai shaloi, anhte manu mana machyi hkrum ai ahkying ten ni mai nga ai, ngu na sharin la na matu, dai ni ndai ga hpe tsun ai re. Dai majaw, ndai zawn re kaw na lawt na matu gaw hpa baw ra a ta? Gara hku anhte galaw ra a ta? Myihtoi Gad gaw Dawi hpe tsun ai, "Aw sa su, wa u, wa nna Arauna ngu ai Yebusi masha wa a chyarang kaw manu mana amanu san ai hkungri galaw na Karai Kasang kaw hpyi nem u." Myihtoi Gad tsun ai hte maren Dawi sa, sa shaloi Arauna hte hkrum ai, "E, Arauna e, na a chyarang hpe ngai hpe dut ya e. Ya ngai Karai Kasang hpe manu mana kaba yubak myit shut nna, mungchying mungshawa ni jam jau nga ma ai." Arauna tsun ai ga, "Madu e, n re, majoi la u, majoi la u. Hkawhkam rai nga gaw i, hkawhkam rai, majoi la u, n re, majoi n la na re, manu jahpu jaw nna nan, ngai na a chyarang hpe la nna she, ngai hkungri shadun na re. Nang hpe ngai manu jahpu n jaw ai gaw, ngai ndai kaw hkungri shadun na matu n ging dan ai." Dai rai sa, dai ni anhte myit dum ra, alaga yaတဲ့အရာ ဘယ်အရာမှ မကောင်းဘူးဆိုတာကို ဒီမှာ သိစေချင်။ အလကားရတဲ့အရာနဲ့ ဘုရားလက်ထဲ ဝင်လာလို့ရှိရင်၊ အလကားရတဲ့ စည်းစိမ်နဲ့ ဘုရားရှေ့တော်မှောက် တိုးဝင်၊ ဒါမဲ့ n mai byin ai hku, hkum sa di, Karai Kasang n ra ai. Dai majaw Karai Kasang ra u ga matu gaw, manu jahpu jaw nna sit shang ra ai, ngu ai ndai hpe, manu mana, dai ni anhte sharin la na matu, myit yu na matu re ai. Rai shaloi gaw, mi ya tsun ai hte maren, ya ndai kaw anhte gaw, Dawi gaw mara mung yin la sai. Mara yin la hte maren, manu jahpu jaw nna nan, Karai Kasang a man e shi sit shang ai. Dai a majaw, Yehowa Karai Kasang gaw Dawi hte shi a amyu sha ni hpe mara dat ya ai, ngu ai chyeju lu la ai. Lama dai ni na hkying dan du hkra anhte manu jahpu jaw ya myit masin hte lama n rai jang gaw, n loi na nhten, ngu ai, ndai hpe dai ni anhte sung sung li li sharin la na matu re ai. Dai majaw, manu jahpu hte Karai Kasang kaw hpyi nem let, manu jahpu jaw nna Karai Kasang kaw sit shang jang, dai ni anhte a daw jau lam, anhte a Karai Kasang a man e sit shang ai lam, hkum zup na re, ngu hpe mu lu. Dai majaw, ndai hte seng nna anhte myit wa re ai shaloi, myihtoi Esaia laika daw ba 55 kaw tsun ai, hpa baw tsun a ta? Gumhpraw n lu ai ni e, sa marit, ပြဿနာပဲ။ Kaja wa sa marit, gumhpraw mung, manu jahpu mung n hkret ra sha, tsabyi hte nga chyu hpe mari lu mu. ပိုက်ဆံမရှိတဲ့လူ လာခဲ့ပါလို့လည်း ပြောသေးတယ်။ ဝယ်သောက်ကြပါ၊ ဝယ်ကြပါလည်း ပြောတယ်။ ဘယ်လိုလုပ်ရမလဲ။ Kaning ngu na re i, gumhpraw n lu ai ni e gaw nga, sa marit, mari sha mu gaw nga, ဒါ ဘုရားသခင် မနောက်နဲ့နော် ngu tsun na zawn nga rai nga. ဘုရားသခင် နောက်တာ များသွားပြီ tsun na zawn nga rai nga. မရှိပါဘူးဆိုမှ လာပြီးမှ ဝယ်ကြပါဆိုရင်၊ ပိုက်ဆံမရှိတဲ့လူ လာဝယ်ခိုင်းတယ်ဆို၊ ဒါ သက်သက် နောက်တာပဲ။ I, သဘောက dai ngu na tsun na zawn nga hku rai. Ya tim ndai kaw e, myihtoi Esaia n-gup kaw na, hpa majaw dai baw dai zawn nga ga hpe tsun mayu ai rai ta? Shi matut tsun ai, hpa n re ai lusha hte, hkru n chye, n-gun n tai amu hte, nanhte a hpaji, nanhte a atsam, nanhte a sutgan ai hpe hkum ginlut kau mu, ndai re. Madung gaw ndai she re. Paw shawng de na mari lu ai law, n mari lu ai, gumhpraw lu ai, n lu ai, dai n re. Akyu n rawng ai magam bungli a matu, Karai Kasang kaw hkum sa di mu. Kaning rai nna, nye a ga atsawm madat mu da. Yehowa Karai Kasang shi a ga hpe atsawm sha madat nna, mai kaja ai hpe sha nna, nanhte a myit masin sau hpum wa na matu, Yehowa a man de hpang gara ai myit hte sit shang mu. Dai gaw hkungga a jet ai. Dai gaw nang jaw ai manu jahpu, nang kaw na manu jahpu hte hkrak Karai Kasang a man e sit shang ai, nang mari sha ai gaw dai rai sai. Dai hte nang mari la lu ai hkungga gaw dai rai sai, dai hku sa u, ngu nna sharin ya lam hpe asan sha mungga kaw mu lu hku re. Tsun yu gaw, arung arang n nga ai sha, amyat Yehowa Karai Kasang kaw na lu la na matu, n mai byin ai. Nang aten n jaw ai, nawku jawng sa n kam ai, 2000 aten jaw na n kam ai hte, Karai Kasang a man gaw hpa chyeju mung lu mayu, ndai chyeju lu mayu, let ti shang n kadut yang gaw, ya mala, lukji le, maya, ya yin ya me, da me mati mi sik cha, Karai Kasang n ra nga pawt ai nga. Pawt ai majaw, Dawi hkawhkam hpe rawt anut jaw dat ai mu ne, masum ya sha, ana zani jaw, masha mun sanit jan si mat ai. N hkrit ai, ngai gaw hkrit ai, nanhte n hkrit timung, ngai gaw hkrit ai. Ndai re, dai ni mungga gaw dai asan sha anhte hpe dai hku sharin ai. Dai majaw, Yawshu laika daw ba 22 gaw Yawshu, hpa baw tsun a ta? Ya dai ni anhte ning nna manu jahpu jaw let Karai Kasang a man e sit shang ai lam mahkra gaw, htawm hpang prat, shu mashi, shu masha prat dung dawng a matu, grin ai sakse tai na matu re ai. Ya dai ni anhte paw paw ni, paw paw tsa Hkriyan han sawng ai ni, Karai Kasang a man e sit shang ai shaloi, paw paw hte sha sa shaloi, paw paw byin wa na hpe hkrit ai majaw, ndai zawn nga mungga tsun wa re. Grin ai, ngang ai, kaja nan na a daw jau ai, na a shakut ai, nang a manu mana Karai Kasang a man e bang tawn ta arang dai gaw, htaw shu mashi, shu masha prat du hkra a matu re ai. Dai majaw, nu wa ni, manu jahpu n lawm ai gaw, Karai Kasang a man e hkum sit shang mu, nga ra nga, mungga gaw. Dai majaw, Dawi hkawhkam tsun ai, n re law, shi mai la le, hkawhkam langai re. Dai chyarang kaji mi sha n re, mungdan ting hpe shi up taw nga, mungdan ting shi na apai mai la, rai timung shi dai hku n galaw sha. Manu jahpu jaw nna she, ngai hkungri ntsa e ndai amu gun we ga. Karai Kasang hpe wanat hkungga hte e mahku hkungga hpe dai shaloi galaw we ga. Manu mana sharin la hpa gaw ndai re. Dai majaw, tara agyi laika hta, tawn hkungri, wanat hkungga, mahku hkungga, jaw jau na matu gaw, jahpawt jau jau rawt, zoi mung nga ra hku ra nga, jahpawt jau jau rawt nna, wanat hkungga nawng nga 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 ndai gaw, jahpawt jau jau ngu ga, tsawmra mi zoi nga ra hku ra nga, anhte ya dai ni lan chyung dung pyaw lai ung, nawku jawng sa, hpang hkrat, amu sa gaw nhpang hkrat gwi, manghkang re lu, la anhte dai myit yu mu lu, ngai gaw n chye sa lu, nanhte she myit yu mu. Dai gaw, wora palen shingni pyi n nga di, dai mung nang she chye sa lu, ngai gaw n chye sa, nanhte chye sa. Dai re, dai majaw, dai ni anhte Karai Kasang a man e sit shang ai ngu gaw, lahpyaw pyaw nna sit shang ai hte sha gaw poi n byin ai. Kaja nan manu jahpu jaw ai, arang hpe sak jaw let, sit shang ga, shaloi, anhte hkungga gaw Karai Kasang a man e, htani htana grin ai da, htani htana grin ai ngu, htaw shu mashi, shu masha, prat dingnawng du hkra, ndai gaw sakse tai na re, ngu hpe, mu lu hku re. Dai majaw, tsawra ai nu wa ni, laning mi hta kalang mi ang wa wa re, chyeju dum poi shani ngu mi nga nga re. Teng sha ngai gaw shani shagu, dai chyeju ni hpe hti nna chyeju dum poi galaw ra hku re. Rai timung, anhte shani shagu chyeju dum ai chyeju ni hpe, Karai Kasang a chyeju hpe hti na malai, Dawi hkawhkam zawn rai nna, shi a hpyen ma n-gun hpe mahtang hti nna, arawng la ai shaloi gaw, tinang a machye machyang hte, tinang a atsam hte, tinang galaw lu ngu hku rai jang gaw, dai gaw yubak re ai. Dai zawn re yubak n pru lit ga sadi nga u. Dai majaw, manu jahpu jaw let, nawng jau nga ga, grin ai, sakse tai na re, ngu na, n law n de mi n-gun jaw let hpungdim ai hku re, mungga na la ni yawng gaw shaman chyeju hte hpring nga mu ga.